Ngomong. Assalamualaikum. Salam. Selamat ulang tahun buat saudara kita nih, Ustadz Tile terkenal. Daerah Tanjung Priok mah nggak ada duanya. Ini juga Ustadz juga man belum jadi. Oh. Itu mangap biasa. Terima kasih, makasih ya, makasih. Ya. Yang mana 800 meter? Ini. Ini 800 meter ini. 800 ini, Mbak. Nah, Ya. kan, Berapa? itu wates patok sono Watesnya? 4150. Berarti Ono. itu patok itu masih punya dia? Punya ibu? Batas, batas, Iya, batas. di sini. Ah, terus? Terus yang punya babak yang kita mau ukur mana? Ya, kita mau cari ambil lagi udah. Hah? Kita udah begitu udah. Terus? Jadilah 6,5, 650 meter. Jadi totalnya 800. Begitu ini dengar harga 650, ini naik 750. Batal. Begitu udah ngambil Fortuner sama temen di Depok. Iya, Fortuner. Warna putih, kita ulangi lagi Fortuner. Dulu lagi busut. Busut. Jadi begigil ya. Begitu ceritanya. Ini tanahnya. Mana lagi? Kalau orang bawa mobil, punya orang Jakarta. Jakarta. 4.150. Per meter berapa dijual, Pak? Foto dulu, foto, foto, foto. Ah, dilepas berapa? Di sini. Ada setahun mah 650 meter. Ini Dia kan bisa foto. Itu nih. Iya. Begitu ini naik, ini itu putus, ini naik. Mintanya 7,5. Kabur semuanya. Ini juga nahan. Lahan ada lihat tuh, Bro. Udah kelihatan kalau kita ngeliat lahan dari ujung ke ujung udah kelihatan. Batas saya rumah tuh. Iya, udah kelihatan. Kesono. Mukanya 70. Panjang. Iya. Ini bos bos Gaber. Ini rumah berapa? Center nih yang mau beli. Yang mau beli. Kurang paham juga sih. Kali buat klaster-klaster doang, KPR masukinnya, Bang Haji. Kelas 2. Lagi ditanya rumah di sini harga rumah berapaan maksudnya. Ya paling 400 500 sekitar itu. 350-an ya? Begitu. Saya tuh di rumah tuh Sama semua. 6 kali 8 luar gerasi. Habisnya 630 sama tanah. Oh, bangunan sama tanah. Atau buat rumah doang 650 yang itu gue tuntut yang borong. Gila. Gila. Ini nih kalau ada musuh nih, makan nih. Ini aja ngapain? Ini aja nih. Ini no, ini aja. Halo guys, jangan lupa ikuti terus channel YouTube Bang Tile Empire Official. Oke, semoga manfaat. Oke. Jangan lupa like, share, and subscribe.